Hello, tini hinkhe ang nani songro phaikha chini o jaga o gotong mla. Hinkhe o buphang no raphaimani omo bo tanjakya baluk sukha, hinkhe segun buphang thwi kaikha. Hinkhe ang omono tini tanna hani phaimani pura khaching rok wa rohorjak baikha. Kisisa tanmani. Hinkhe next time o tansinai khaching aswk bango, aswk bango ma kaphina jaga phan se kwrwi khaching warjak sukha oro tinta warjakha. Are kuphur kahai rokha yak tobonmani. Hinkhe yakungo duita warjakha hinkhe wnglakha hinwi kisisa tanwi hai paikha. Hinkhe bol rwkhamani khaching koita warjak borok robon rokha. Phantok bagan, phantok bwthai de tong naigena. Phantok bwthai tongkhai twlangnai kwrwi hinkhe twlangya. O tongblai. Thaisi thainwi. Pas soita swng nalgan ta. Manta twlangnai. Tamam hai kuba. Korok thaisa kotorma. City bi kisa twlangnani. Karong chak to sire. Actually guys, tini first time ang tok bahan song nai tongo. Guys, nai jang nara vlog no sayo. Ang ani yakung ko ri short kamjak. Tok bahan rok tisadi ta ha? A mosla mosla. Tok bahan. Tok bahan. Hwnkhe ani mama hwnkhe cameraman wngjak tini ani bagwi ano help khai tongo. Nyo sadi. Bini tao sesa. Swngkhai nailaijak tabuk. Ba, hwnkhe yango ani mui songma rok naina bagwi bai song, ayung song, nana song, joto aswk laijak, kubui song. Ma moso bwswk naha. Amsok ni di. Ang yok nai jar na. Yok mo. Finally guys, ani kari rankha hwnkhe chabo ang choprwnai ranjak hin hari. Yang hwnkhe somoch, piyaj, hasing, onion, ada. Finally guys, rwi paikha, hwnkhe tabuk bono kolnai. Gas bai kilo. Hwnkhe tini ano tok bahan song tini phwrwngnai tongo ani mama, ani bai kotor, nogo bai chikon, nana, ayung. Kholobwi rwkha. Hey guys, hai halam Sonurani YouTube channel o tini hwnkhe ang tamo khlaina nai hwnkhe kamuk mosdeng baja. Hwnkhe yango kamuk tongo. Kamuk berma, hwnkhe oro hwnkhe ang nakha swtwi, hwnkhe tei risum, haching, piyaj, alu, omo hwnkhe moso kwthwi, hwnkhe tabuk khe ang first time ang kamuk mosdeng baja khlaina nai tongo, hwnkhe sonorok nai tongo ani vlog no choyawi yang ani karai ready wngjak. Hwnkhe thok rwui ri rwkha ang, hwnkhe tabuk thok chakha hwnkhe ang khlai sinai, hwnkhe. Ang to swnamya khe waisa bono, hwnkhe khe swtwi bo, swtwi rwkhai thogano hinwi ang swtwi rwkha, hwnkhe aluk rwna muchungkha hwnkhe bo norok rwdi, hwnkhe gamtwi khe bo chai mano swtwi, hwnkhe khe moso tei koborok rwui, hwnkhe tei kamuk rwui chai mano, aluk rwya kwrwi tei ang khe aluk rwui rwjakha pogwi. Finally guys, bisi thok chaui kham kham khe sai mani ya. Muni kothok. Tako tini je first time wngkha, waisa bono ma khlaiya kho. Gas o hwnkhe doi muya hinwi thapo mang songjago. Thok jama khaimaliya. Thok thokno saimaliya ani mosdeng baja. Guys, rui rwkha ang oro alu. Alu rui rwkha, som rwkha, hwnkhe berma rwkha, phunuk maliya guys. Berma amtwi ang kha. Tei khe abo rui rwnai. Kamo kol kol thamsi. Swrapsa kholobwi rwkha, hor lem lem khe rwui, hinkhe pore kolnai tei swrapsa tongo, hinkhe naithokni. Finally guys, hinkhe bwtwi rwui rwkha, tura bangkhana bwtwi saisi malangliya, tini se first time songmani hinkhe ba. Norok bwtwi khe song comment khai sadi ano. Finally, ani mui ready wngkha, thoya thoto tongno wngkha, hokoni bagwi no phunuk langliya. Hinkhe tabuk ang tikhlai sinai bono tei kisa bwtwi ranwi naitongni. Pura thaisung ang thwisa thwikha mo kamuk peri phaimani wahano, kamuk peri butop saka uri haikhe wahano yango tam kamuk da perkha tamjani perkha pura wahano thwisa thwikha mo leng naithaka. Finally guys, munkha ani ma, ai mui. Hingkai pura thoya thoto kai nungkha bwla songna rwngya phano. Hingke yang hingke tongo kamuk bai muichu favorite ani. Hingke yang mai. Khos kholobjak, taksa kholobjak omo kholobmani. Hingkai ekta mani, ekta mani. Nang sino pura rigri sigring laijak pura.